hian ni china cement kha a khol vir muai a hian a chung lu ta ni a ol sam ve to khop mai na ron da thale a ta hian an bun lut le mai don ani an bun lut le maya voi khata vai na thei lawa tu na hian bek som le panga in kan choka ti kha an bun lut mai ti khan tui po amai na hip lut veka tu na khan operator sonin apai pada thale to ni hip lut vek to tui kha chun lu angai lo amai na pam lut mai ol sam khopani a choi chole a abun le a abun hazar zar mai ni khop mai tiana choka a mixture chara kuta choi chon pui takani kha ani mai cement voi khata bek somli le panga apura hei kan voi thum cho ani Paul hian mo chuan hei balu in chun lu le don ani ma le ma kan avaloka ti hian amain balu kha chung mai đây múc mấy ác khu khop mấy à tiền balu kha ta lu ngay lo avanor mấy à ikan Neka kan ni phone le don ya o kan ni phone le mai don ya ran ei ain ama lema ani bui ta kan ni sorora so ama in ain ru sak le don ani ti lai chuan an ni hian hei hi an lo rem felanga an lo hong le charanga hon sain an lo dang na sot nan hian rora ve thung aruta afia lo em mai ani thar zong in an be ya
na ma le ma in bun na a in bun an ti chu in kha thiam ang chu thu ka chuan a ma le ma a in ru ani chu ana choi chowa alawin chok char khola kian abun lupiang kha alawin thuai char ani ain amit chadu khop mai tui amai na in pai vet boka olsam takani hei hianin labor tha tam tak asing tel man kha voi khat cho hian a safe ani kalpa hianin ayin chok zar ani tian amix chau zar mai chak zer khop mai tiang chi chu ti hian sang li velin a hayar thei reng maya a bon khop mai mi khring tha chuan ti se sen ne mangai khopang ti khan kal ko a chalu tu ka nga chorwal kha a boi thak thina le ti khan kal ro le hey har satal mai
bakal ro in man phei mai ro ahar lowa hey achung chak em mai ni tian pakhatin alo chok ruala tok em maya an to pa ti hian he mi mang hian an so lenga a ol sam to khop mai tun lai technology sang to khop mai khani pot sela here tu zong te in zova in min lo subscribe pa min lo view sakzel turin kan ngen chewa khongaya min lo khir sakzel turin kan ngen chewani in zova in mangtha le vekule